Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws uas hnub no kuv tuaj txog rau ntawm Điện Biên Phủ uas Nyab Laj qaum teb nyob rau mus npuas rau sab ciam teb Suav thiab ciam teb Nplog. Qhov no yog cov kooj tis dav hlau uas tom ntej lawv tso npoo thiab tso foob pob saum ntuj los es Nyab Laj muab tua poob lawm yog. No ces yog rab phom uas lawv tua puv tab kuv thawj rab loj dua ntais li na. Yog rab loj kawg kiag los mus tua lawm, tua tej dav hlau thiab tom ntej los mus tua dav hlau. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws uas hnub no kuv tuaj txog rau ntawm Điện Biên Phủ uas Nyab Laj qaum teb nyob rau mus npuas rau sab ciam teb Suav thiab ciam teb Nplog. Qhov no yog cov kooj tis dav hlau uas tom ntej lawv tso npoo thiab tso foob pob saum ntuj los es Nyab Laj muab tua poob lawm yog. Cov no yog cov tis. Ho daim phiaj zeb ntawm no, no ces yog daim phiaj zeb uas tom lawv muab sau tseg hais tias lawv ntaus lub, lawv tua lub dav hlau ntawm no poob rau thaum twg thiab thaum twg no na, ces ho poob rau thaum uas 17 sij mus rau 17 sij 10 no na, los mus rau hnub 13 lub 3 hlis ntuj 1954 no na. Ces qhov no ces lawv tua poob lub dav hlau tim no, poob lub dav hlau uas tim no na, poob lub dav hlau ntawm no, ces yog lub dav hlau uas lawv tua poob ntawd na. Yog lub dav hlau uas lawv tua poob Nplog lug no, no ces puav leej yog raug phom tua es nws to na. Ces zaum no kuv yuav coj peb mus saib rau ntawm uas hais tias cov qhov phom thiab tom ntej Nyab Laj tua nws pob li cas thiab nws poob li cas no na, es raug npaum li cas thiaj poob no. Cov no ces puav leej yog qhov phom nkaus. Cov no ces yog qhov phom nkaus li na. Ho cov no los yeej yog qhov phom thiab, phom raug ces daim kooj tis no nws nkhaus npaum li no na. Lawv tua poob raug li no ces daim kooj tis nkhaus npaum li no, lub dav hlau ntawm no nws thiaj yuav tau poob. Cov no yog qhov phom nkaus na, yog qhov phom nkaus li. Ces txhua txhua qhov los yeej ib yam nkaus thiab, tom no los nws yeej nkhaus ib yam, qhov no yog yeej los raug qhov phom lawm nws thiaj nkhaus. Ib daim kooj tis no ces nws yuav tsum raug li tias ob phom peb phom li lawm no na es nws thiaj poob. Qhov no ces yog xeb xwb na, qhov no yog xeb noj. Ho cov qhov phom raug no ces nws yuav tsum raug tias tau qhov zoo li no na. Ces ua li hais os, nej nyob rau lub teb chaws twg no los nej ho paub lub no yog lub dav hlau Fab Kis na. Lub dav hlau Fab Kis os, ces qhov no puav leej yog raug maum txwv si na, raug maum txwv tib si. Tos ib lub dav hlau nws poob yooj yooj yim no ces nws yeej raug maum txwv ntau heev es nws thiaj poob na. Koj xauj seb yog saum no, ces yog ib daim dav hlau uas lawv muab tua nkhaus li no na, daim kooj tis mas nws ncaj ncaj xwb tiam sis mas lawv muab tua nkhaus tau li no no na yog. Ces kuv coj peb mus xauj lub qhov uas lawv tua nkhaus ntawd seb puas yog qhov tiag thiab. Nws zoo no na. Lub qhov ntawm no no ces nws yuav tsum poob li no na yom, nws yuav tsum raug tshab plaws li no na. Raug tshab plaws li no, luaj li ob nti nkaus li no ces zaum no nws thiaj poob. Ces lawv tua ib daim kooj tis no ces raug qhov ntau ntau kawg nkaus li, qhov no yog raug ob lub loj, raug peb lub ua ke no, plaub lub, tsib lub, rau lub, xya lub, yim lub na. Nws yuav tsum raug li yim lub qhov lub dav hlau no thiaj poob no yom. Ces qhov no yog daim kooj tis xwb, daim kooj tis nkaus xwb na. Ces kooj tis yog dav hlau uas tom ntej yog Fab Kis li. Tej qhov txhua qhov chaw no nws tseem puav leej nyob zoo los li no tab sis mas tshuav daim tis nkaus lawm xwb. Ces tom ntej Fab Kis lawv tuaj nyob rau lub teb chaws no ces zaum no lawv Nyab Laj thiab Fab Kis lawv sib txeeb teb chaws ces zaum no Fab Kis tuaj tua lub dav hlau no yog Fab Kis lub ces Nyab Laj muab tua poob lawm. Ces nws zoo li no. Ces daim kooj tis no los kuj yog ntau ib yam nkaus thiab, qhov no yog raug ntau lub qhov heev na. Ib lub, ob lub, peb lub, plaub lub, tsib lub na, raug tsib lub qhov diam, ces nws thiaj poob tau na. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv ho coj peb mus saib lub tim no no ces yog lub no no ces peb Nyab Laj teb hu tias xe tăng no na, ho tab sis mas lub no xyov nej Fab Kis hu li cas ua. Yog lub tsheb uas tua rog rab phom nyob rov tig rov sab tod lawm. Lub no peb teb chaws Nyab Laj ces peb hu xe tăng no xwb, Tab sis mas yog tias nyob rau nej sab Fab Kis teb nej hu li cas ua, lub rab phom ces nws tig rau tod lawm. Lub no kuj yog lub tsheb uas tua rog yog Fab Kis le thiab. Fab Kis le thiab daim phiaj zeb ntawm no no ces nws kuj yog hais li ntawd thiab. Kuv coj peb xauj daim phiaj zeb uas lawv hais. Qhov no ces Nyab Laj tias Xia Ta no, Xia Ta 24, 24 na. Lawv tua poob yog 16 sij hawm 45, yog hnub xiab 7, 5 hlis ntuj 1954 no na. Ces thaum ntawd lawv tua poob. Ces sawv daws saib zoo li no seb puas pom raug li zoo li cas no. Ces lub no ces lawv yeej tua kauv ti tsis pom tu qhov twg tab sis mas li hais os, qhov txhua qhov chaw lawv yeej muab ua piam tag huv lawm, piam tag si lawm. Rab qhov phom no los lawv kuj muab ntsaws tib si thiab yom, lawv muab ntsaws tib si lawm. No yog Miv le na, yog Fab Kis le na yom, Fab Kis le. Ces yog ib lub teb chaws uas tom ntej Fab Kis lawv tuaj kav ces Nyab Laj muab tua, ces Fab Kis swb Fab Kis rov qab lawm. Ua li hais os, tej thaum Fab Kis yeej tsis swb tiam sis mas ua li hais peb cov neeg Zaj Meej Hmoob txhua leej txhua tus tuag coob coob heev ces ntshe tej thaum lawv cia li thim rov qab lawm xwb, yuav kom yeej thiaj swb ces tej thaum tsis muaj neeg yeej tsis muaj neeg swb na. Nyab Laj tsis muaj zoo riam zoo phom ces tej thaum Nyab Laj yuav yeej tsis tau tab sis mas ntshe thaum Fab Kis ces lawv yeej muaj zoo riam phom heev, tab sis mas cov neeg pej xeem tuag coob coob ces thiaj li yuav tau thim xwb tsis yog tias swb. Qhov no nej tsom tus lej ntawm no, tus lej no no ces yog tus lej no, tus lej no ces nej tsom zoo tus lej no ces nej paub tias lub no yog thaum xyoo twg lawm thiab xyoo twg. Yog Fab Kis ces Fab Kis paub na yom. Tus lej zoo li no thiab, tus lej nyob rov tom no thiab, tus lej. 1900 tua phom raug raug tej no txaij tas na, tej no na, phom raug raug tej no txaij tas ces nws thiaj li tuag rau nram no lawm. Ces yog ib lub uas nyob rau ntawm no peb ua chaw saib ua si lawm xwb, ua coj los tias coj los saib dab muag rau peb cov me tub me nyuam tom qab no. Peb tuaj ntoj ncig si ces peb tuaj saib lawm xwb yom. Peb tsuas yog pom xwb, peb twb tsis paub hais tias xyov nws zoo nws li cas li lawm no na. Ces qhov no yog peb cov kwv tij uas, kuv cov kwv tij hauv tsev nkaus peb tuaj los mus saib. Hnub no hnub zoo nyug ces peb li tuaj los mus saib uas cov dav hlau ntawm no thiab. Dav hlau uas poob ntawm no tsis pom lub cev dav hlau tiam sis pom cov niag kooj tis xwb, xyov lub cev lawv muab tua poob kub hnyiab tag los yog dua twg lawm ces tshuav kooj tis xwb. Ho lub niag cav no ces nws nyob rau sab tim no, lawv ua tsev vov tib si na, lawv yeej tu zoo kawg nkaus thiab. Ces kuv coj peb mus saib dua lwm qhov thiab na, lwm qhov tseem zoo tshaj qhov no lawm thiab. Saib. Pheej thaij tsis tau li ne cov no. No ces yog rab phom uas lawv tua, puas tab kuv thaij thaij ntawd. Lub teb chaws Nyab Laj kuj yog tom ntej yog rab no ces yog rab loj dua ntais li na. Yog rab loj kawg kiag los mus tua lawm, tua tej dav hlau thiab tom ntej los mus tua, tua dav hlau thiab tua tub rog thiab. Ces yog rab no tua li ntag na. Cov lej uas lawv ua ces nws yeej nyob hauv no. Phom ces mus txwv ces raug raug phom tej no txaij tag li na. Tos tej rab phom uas, tos tej rab phom no nws ntog rau hauv tej no ces lawv yeej tua raug raug raug. Cov tej no mas yog dav hlau tua raug xwb, dav hlau tua raug ces nws khi tag zoo li no na. Tej no ces khi tag li no. Dav hlau thiab lub tsheb cav uas lawv tsav mus pem teb tua raug na, peb tias xe tas no na. Qhov no ces qhov uas lawv ntaus yeej lub maum txwv 155 no na. nyob Điện Biên Phủ os, ces lawv muab ntaus piam rau hnub 17 moo, 17 moo mus rau 17 sij hawm mus rau 10 nas this no, 10 nas this. Hnub 13 lub 3 hlis ntuj 1954, ces hnub uas lawv muab rab no ntaus ntog lawm no na yom, lawv muab rab no ntaus ntog thiab lawv muab rab no ntaus tuag lawm no yom. Ntaus tuag no los mas yom, hais tias ib yam lawv muab tua tsis nrov, lawv muab tua piam tsis nrov. Ces kuv thaij lub qhov uas, lub qhov ces nws zoo li no xwb. Lub qhov ces nws zoo li no xwb, lub qhov me me xwb, nws kuj tsis loj npaum twg thiab yom. Kuv tsis tau yoj yus nkag hauv thiab tiam sis mas yog Nyab Laj cov ces cov no cov loj dua ntais li na. Tom ntej lub teb chaws Nyab Laj txom txom nyem ces lub no txawm yog lub uas, rab no txawm yog rab loj lawm. Tom ntej Nyab Laj txom txom nyem ces rab no yog rab loj uas Nyab Laj teb lawm. Peb tuaj saib tag lawm ces peb yuav los mus saib os, cov tim no thiab, tshuav peb rab nyob tim no thiab yom. Qhov no ces yog rab phom loj, kuv rov qab coj peb mus xauj rab phom loj dua thiab. Rab phom loj uas lawv tua mos txwv raug ntau tshaj plaws ces yog rab tod na, yog rab tod. Raug ntau tshaj plaws na, cov no tes tos Fab Kis tuaj muab Nyab Laj tua tua piam, yuav luag piam noob nkuas. Lawv yeej muaj peev xwm heev na, lawv tua tua ua cov phom no piam tag na. Cov no ces piam tag li, tsis tshuav ne, cov zoo xyov lawv muab tso dua twg tag lawm, tiam sis peb tsis pom, tab sis cov no ces yog cov uas lawv muab tua es piam tag na, lawv muab tua piam tag. Lawv tua piam tag huv li os. Raug ntau tshaj plaws li no ne. Cov no mas puav leej yog phom raug xwb na, puav leej yog mos txwv raug xwb. Seb daim no na, daim no mos txwv raug ua nws tau qhov nplog lug li no. Thaum lawv tuaj tua ces mos txwv raug tau qhov nplog lug zoo li no. Rab kav phom no mas raug loj raug ntau tshaj plaws li na. Mos txwv thiab txhais fov, txhais mos txwv raug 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 tej no txaij tag li no na. Cov no mas tsis paub xyov tuag pes tsawg tus peeb rog rau hauv no li na. Tau luag tau lub teb lub chaw kav, tau lub teb lub chaw tswj los luag yeej poob cim tub roj ntsha los rau lub teb lub chaw thiab. Luag yeej tuag lawm tsis tub tsis so neeg luag thiaj tau lub teb lub chaw kav. Es peb Hmoob txhob mus npau suav hais tias peb yuav mus nrhiav lwm lub teb chaws kav thiab. Peb tus thawj loj twb tuag lawm ces peb yuav tsis tau lub teb lub chaw kav li na. Tos Nyab Laj luag ib haiv neeg luag tau lub teb chaws me me no kav los luag muaj zoo luag ib tug thawj coj, luag muaj tsab peev xwm yuav tau tej phom loj li no los mus tuav teb tuav chaw luag thiaj li yeej, luag thiaj li yuav mus ua tau nrog luag lwm lub teb chaws ua tsov ua rog. Luag twb muaj tej phom loj zoo npaum li no los luag twb tsis kav nrog luag lwm haiv neeg los mus ua tsov ua rog. Nyab Laj tseem nyoo, hais txog peb Hmoob hais tias yuav mus tswj teb tuav chaw li thiab no ces yog ib qho kev uas peb yuav ua tsis tau li lawm. Hais txog ntawm peb Hmoob ces tsuas yog kwv ib rab pas ib rab nyuag phom kij tej xwb los twb hais tias tus ntawd mas muaj zoo phom lawm. Ua li ntawd ces peb thiaj tsis tau teb tsis tau chaw. Twb tsis hais txog yuav mus muaj tej phom loj zoo npaum li Nyab Laj lawv cov no na. Yus twb yog ntshaw ntshaw lub teb lub chaw los thiaj li kawm kawm txhua yam lub tswv yim los mus tawm riam tawm phom txhua yam. Leej twg ua tau riam loj zog ntev zog xwb ces twb raug nom tswv muab huab coj los mus hlawv pov tseg, twb tseem mag nplua nyiaj, qee tug tseem mag coj los mus kaw lawm. Yuav tav twg peb Hmoob thiaj li yuav tsim tau tej phom loj thiab tej nyaj hoom zoo li no los mus tuav teb tuav chaw. Thaum peb Hmoob muaj ib tug nplua nuj ces xav kom tus ko ploj ntshis kom sawv daws nyob kaj siab. Yog tias tus twg txawj ntse tshaj lawm no ces yeej xav kom nrhiav txoj hau kev kom tus ntawd tuag kom mus li, mas sawv daws nyob thiaj ywj pheej. Yog li no peb Hmoob thiaj tsis muaj lub teb lub chaw los mus nrog luag mab suav nyob zoo li tam sim no. Thiab Nyab Laj cov no tsuas yog cov uas lawv ua rog nrog Fab Kis lawv muab tua tua es nws tuag thiab siv tsis tau lawm, lawv thiaj muab coj los txawb rau saum no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov nyob deb nyob ze paub txog hais tias yog cov phom uas piam thiab lawv muab coj los tso rau teb chaws ntoj ncig tuaj los mus saib ua ke ua si, los mus rau cov me tub me nyuam xeeb ntxwv tom qab no lawv tuaj los mus saib ua lub chaw tshua hais tias tom ntej lawv ntaus lub teb lub chaw zoo li cas xwb. Qhov tseeb tiag lawv cov phom zoo uas lawv tseem tab tom tua lossis tias tsis tau muab rho los mus tua, es nws tsis tau tuag, xyov lawv muab coj los ntsaws rau lub qhov twg. Peb ua neej nyob rau lub teb chaws twg los ib yam nkaus li, lawv yeej zais zoo tub rog, cov zov zoo los zov zoo, cov zoo riam zoo phom, luag muaj tsab peev xwm khawb pug nruab nrog nruab av coj los mus zais cia lawm, twb tsis pub rau peb Hmoob pom, twb tsis pub rau pej xeem nyob rau sab nraud pom. Txawm luag pom los luag haiv neeg pom los luag twb tsis mus hais qhia, luag twb tsis mus taug xaiv li, luag thiaj zais tau zoo riam zoo phom coj mus tiv thaiv luag lub teb lub chaw. Luag tsis zoo li peb cov niag Hmoob ruam, ruam los hais cav tias ntse, ntse tiam sis ntse tsis tom thawj, ces peb thiaj tuav tsis tau lub teb lub chaw. Ntse los lam yog txoj kev ntse taug xaiv xwb, qhov taug xaiv thiab qhov uas sib ceg sib ntaus es koj tau koj heev nyias tau nyias heev mas yeej ntse kawg kiag tag li mus li xwb. Nyias xav kom nyias yeej, nyias xav kom nyias heev, tiam sis thaum yuav los mus tsim riam tsim phom zoo li tam sim no Nyab Laj tej no, ces yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav los mus tsim tau. Txawm yog tus muaj tsab peev xwm los tsim tau ib ob leej xwb los tag zej tag zos tag teb tag chaw yuav tsum siv lub tswv yim tua kom tau ob tug neeg heev ntawd kom tso pov tseg li xwb. Yog li ntawd peb Hmoob thiaj tsis muaj thawj coj, tus thawj coj thiaj tuag mus lawm. Txawm yog zoo li no ntag. Qhov no uas peb yuav tuaj los mus saib lub teb lub chaw uas lawv tom ntej lawv ua rog nrog Fab Kis lawv nyob rau Điện Biên Phủ na, peb yuav nkag mus rau lawv lub chaw no mus. Peb yuav nkag mus saib na, peb yuav nkag mus saib seb lawv lub chaw ua rog ntawm no nws ho zoo li cas no na. Ces yuav ntaub ntawv, yuav ntaub ntawv mus hauv. Được không? Được. Bớt nhiều quá không hay là bớt một thôi? Không bớt cũng được. Mua này. Không bớt cũng được đúng không? Lấy cả tổng sáu. Hoặc bớt một đúng không? Vé bao nhiêu ạ? 60.000. 60.000. Đây là ưu tiên đấy nhá, điểm này đấy nhá. Điểm này ưu tiên, điểm khác là lấy bao nhiêu việc của họ nhá. Cô dặn này, điểm này là cô bớt cho thôi, còn đi điểm khác họ lấy bao nhiêu là việc của họ nhá. Vâng. Còn bình thường đúng quy định là sáu vé là sáu vé đấy nhá. Thấy chưa? Đấy, xuống hầm mà quay. Tưởng mua một lần là đi hết cả chứ. Không, đi điểm nào mua vé điểm đấy nhá. Còn cái túi kia nặng có thể để ở đây này, có camera soi này, tiền thì còn đi cho đỡ phải xuống hầm nặng. Ok. Đấy, để ghế đá. Ok, được. Tiền thì còn đi. Lawv hais tias peb mus qhov twg no ces peb yuav tsum, hais tseem poob nyiaj no na, peb mus saib cov no no ces lawv tseem hais tias peb yuav poob nyiaj thiab no na. Rau tus, lawv tsis hais li os, peb yuav, kuv coj peb mus saib uas ntawm uas lawv ntaus lub teb chaws uas tom ntej yog teb chaws Fab Kis lawv ntaus. Ces qhov chaw no lawv sau lub tsev no yog lub tsev uas sau nyiaj na, lub tsev sau nyiaj. Coj peb mus saib seb yog lawv yuav li cas ua. Daim phiaj zeb no na, daim phiaj zeb no seb lawv hais li cas ces peb yuav nkag mus lawm hauv no na. Daim phiaj zeb. Nej sawv ib, peb yuav los mus nkag hauv, ces peb los mus saib, peb los mus twm daim no tag seb yog vim li cas ua es Nyab Laj thiaj yeej kob tsov rog ntawm no thiab lawv yeej yog hnub twg no na. Ces peb yuav los mus saib, ces peb cov kwv tij peb nyeem tag lawm ces peb mus saib na. Pes tsawg no. Kuv thaij rau peb saib na. Nws hnub ci ci tiv tuaj ces pom tsis tshua zoo na, pom tsis tshua zoo ces kuv ua rau peb saib seb yog zoo li cas ua. Lawv ntaus yeej qhov ntawm no no ces yog hnub 11 lub 6 hli 1948. Ces lawv ntaus yeej na, ces qhov no yog hnub lawv los mus ua daim phiaj no ces yog hnub 11 lub 6 hli 2013, ces lawv los mus ua daim phiaj no rau sawv daws tau saib. Ces lawv nram nroog Haj Nuj lawv tuaj ua, lawv nram nroog Haj Nuj lawv tuaj ua daim phiaj no rau sawv daws saib. Ces kuv coj peb mus nkag lawm hauv seb nws muaj nws dab tsi na. Peb kwv tij peb yuav nkag lawm mus hauv seb nws muaj tus dab tsi nyob rau hauv, peb saib seb nws zoo li cas ua. Qhov no ces yog lub yeej tub rog uas tom ntej cov yeej tub rog lawv nkaum hauv lub no na, lawv nkaum cov dav hlau no, lawv cov txhais hlau no, lawv nkaum rau hauv no ces zaum no peb los mus saib rau hauv. Qhov no yog ib lub yeej tub rog uas thaum tub rog nkaum hauv no na. Lawv puas pub nkag hauv no? Qhov no yog lub yeej tub rog uas tom ntej lawv nkaum hauv no. Nkag tau hauv sub. Qhov no ces lawv cov kwv lawv nkag rau hauv lawm ces peb soj tab taug lw mus seb nws ho yuav zoo li cas ne. Ces kuv coj peb los mus nkag lawm hauv. Nws zoo li no na yom, nws zoo li no. Thaum lawv ua cov yeej tub rog ces lawv yuav tau los mus nkaum hauv tej no kom kuv nws cov txhais npoo thiab tsuam tam. Lawv coob lawm, thab tau kev mus tau. Cov yeej tub rog lawv nkag hauv no kom kuv cov pob, cov txhais mus txwv thiaj tsis rog. Lawv ua dab tsi no? Tab tom kuaj. Ces peb mus lwm qhov, lawv tseem muaj neeg nyob ces peb rov qab los dua na. Ces peb yuav mus lawm zaj twg los kuj tau li. Peb ho mus lwm qhov seb zoo li cas ua. Qhov no yog ib lub chaw yeej tub rog uas tom qab tom ntej ub ntawd lawv ntaus teb ntaus chaw ces lawv yuav tau los mus kwv phom thiab cov yeej tub rog lawv nkaum rau hauv no na. Ntaus teb chaws ces ib yam lawv nkaum tej no, ces lawv yuav tau mus hauv tej no mus ces lawv ib teg ncaj tsis nto na. Ces lawv thiaj ntaus yeej cov yeej tub rog ntawm no ces ib yam cov txhais npoo thiab cov mus txwv thiaj tsis raug neeg na yom. Ces peb yuav tau nkag no lawm nrad. Thaib daim saud seb puas pom. Daim saud ces yog daim phiaj uas lawv ua tau na, lawv ua tau ces yog hnub 20, lawv ntaus yeej ces yog hnub 20 lub 11 hlis ntuj 1953 na. Ces ho rov qab los mus rau lub 7 hli ntuj lub 5 hlis ntuj, hnub 7 los rau hnub 5 hlis ntuj 1954. Ces lawv ntaus yeej na, ces peb yuav mus hauv no lawm tod seb muaj tus dab tsi. Cov no yog lawv hais tias thaum ntxov ces yog cov chaw uas muaj tub thiab muaj ntxhais thiab muaj cov hluas nkauj uas lawv txawj tua tsov tua rog los nyob rau cov chaw no, cov chaw no ces muaj neeg nyob rau sab hauv na. Ces peb mus saib na, ces peb mus saib cov foob no. Qhov no ces lawv cov rooj uas sab laj, puas pom kev? Lawv cov rooj uas lawv los sab laj mus tua tsov tua rog seb nws zoo li cas no ces lawv tua tsov tua rog saum no no, daim yeej no, ces lawv tua tsov tua rog seb nws zoo li cas no ces lawv thiaj ua cov kev khaub lig no, koj yuav tua li cas thiaj yeej, yuav mus ntaus li cas thiaj yeej no na, ces lawv ua li no. Mas zaum no yog cov yeej tub rog ntawm no ces lawv ho los mus ua, lawv tias trung tâm đề kháng từ đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ no ces lawv ua cov yeej tub rog no, cov lub thaj tsam twg no ces lawv thiaj ua tus hmuv no nce tuaj yom, tus hmuv no nce tuaj thiab tus hmuv rov qab los koom rau hauv no. Ib yam li tias lub xuv ib no, lub tus lej ib no ces nws muaj ib lub yeej tub rog nyob rau hauv no yom, ces tus no los tuaj tua rau hauv no, tus pem no los yuav tsum tuaj tua rau hauv no thiab no na, ces nws yuav tsum tuaj tua zoo li ntawd. Hauv no ces yog cov yeej tub rog uas peb saib los mus no ces peb tsis yog cov ntaus tsov ntaus rog ces peb kuj tsis paub thiab tiam sis mas los mus saib seb nws zoo li cas xwb, tom ntej lawv ntaus yeej tub rog tub rog lawv los sib ntaus sib tua seb lawv ho yog ntaus li cas ua thiab muaj npaum li cas tuaj tua rau hauv no es nws thiaj yeej thiab nws thiaj swb lawm no na yom. Tus swb los swb, tus yeej los yeej lawm no na. Ces qhov no yog ib qho kev uas nyob rau Nyab Laj teb kuj tsis loj npaum twg thiab, tiam sis mas ho yog ntaus yeej ib zaug lawm no ces yuav muab tso rau sawv daws saib seb zoo li cas ua. Ces cov rooj tog no no ces yog cov rooj tog uas tom ntej lawv cov nom tswv ntaus teb ntaus chaw, lawv nchuav roj nchuav ntshav lawv los mus nyob no zaum cov tog no sab laj. Ces zaum no cov lub rooj no no ces tom ntej ntshe yog rooj hlau lawm xwb, tiam sis tom ntej yog rooj ntoo xwb, tab sis mas cov ntoo lwj tag lawm ces lawv muab los mus ua ntoo, lawv muab los mus ua hlau lawm. Ho cov sub ntsa tid no los tom ntej yog lawv ua ntoo nkaus xwb, tiam sis nim no lawv rov qab muab ua xi mas pob zeb lawm no na. Vim rau qhov tias cov ntoo ntev ntev ces cov ntoo lwj tag lawm no na. Cov no kuj zoo li ua ntoo no na, tiam sis nim no no ces yeej yog pob zeb xwb no na. Yog Fab Kis, tom ntej lawv ntaus Fab Kis os. Thaij kuv zaum saum lub rooj no seb lawv tseem ua dab tsi lawv ua ntev luaj ne. Lub rooj no no ces thaum uas lawv tus thawj loj lawv tuaj nyob no ces lawv yuav tau los nyob no mus sab laj, sab laj li tam sim no wb ob tug kwv no. Lawv sab laj seb lawv yuav ntaus li cas thiaj yeej no na, lawv yuav ntaus li cas thiaj yeej. Mas zaum no lawv los nyob rau ntawm lub rooj no lawv los mus sab laj ntawm no ces lawv thiaj li los muab daim phiaj saum no los saib seb lawv yuav ntaus li cas lawv thiaj yeej no na. Ces qhov kev no ces lub rooj sab laj uas yuav los sib sab laj seb yuav los sib ntaus li cas ua thiaj yeej no na. Qhov kev no ces yog zoo li ntawm no. Ces peb yuav mus lawm lwm qhov thiab tiam sis mas lawv tseem tab tom ua tod thiab, sab nram no los kuj ib yam thiab na. Peb mus xauj seb lawv hais li cas ua na. Dưới sự chứng kiến của rất nhiều đồng chí đồng đội hôm ấy, hai hàng nước mắt của cô dâu Nguyễn Thị Ngọc Toản cứ lăn dài trên má, bởi chính trong khoảnh khắc ấy, cô đã nghĩ đến rồi tiếc thương cho những đồng chí đồng đội của chúng ta đã anh dũng hy sinh. Đặc biệt trong đầu cô lúc nào cũng hình dung tới các chiến sĩ với những gương mặt rất trẻ trung, thế nhưng đã bị thương nặng và rồi trút hơi thở cuối cùng trên chính cánh tay chăm sóc của mình mà họ còn quá trẻ, mới chỉ 18 đôi mươi thôi. Tất cả những điều ấy khiến cô đã suy nghĩ và tự hứa với bản thân mình rằng sẽ trở thành một bác sĩ giỏi đi cứu chữa cho đồng đội, cho nhân dân. Đúng vậy, sau này cô đã trở thành một bác sĩ sản phụ khoa đầu ngành của nước ta, còn chú rể Cao Văn Khánh đã trở thành một trung tướng, Phó Tổng Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam và đồng chí đã mất năm 1980. Còn bà Nguyễn Thị Ngọc Toản, trước kia công tác và sinh sống tại thủ đô Hà Nội, hiện nay bà 93 tuổi và đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Xin kính thưa với đoàn, vào ngày 20 tháng 11 năm 2021, buổi sáng hôm ấy, hướng dẫn viên dẫn một đoàn các cô chú của thủ đô Hà Nội tại hầm đường cát đây. Sau khi nghe hướng dẫn viên chia sẻ về đám cưới này, một cô trong đoàn có chia sẻ lại với hướng dẫn viên rằng: "Con ơi, gia đình cô rất vinh dự khi con gái cô sinh nở đã được bà Nguyễn Thị Ngọc Toản con vừa chia sẻ đã đỡ em bé tại bệnh viện 108, bệnh viện quân đội thủ đô Hà Nội." Dạ vâng, xin kính thưa với đoàn, hôm nay hướng dẫn viên rất vinh dự được đồng hành cùng với đoàn mình trong buổi sáng tại hầm đường cát Tô Đê. Trước khi dừng lời